Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal sa bơyan Khua Adai rai. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Črăn 21, glông 25 truh pơ glông 28, tŏ tui glông 34 truh pơ glông 36. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui Ñu tui anai: Amra hmâo anŏ ling lang ƀơi yang hrơi, yang blan hăng pơtŭ. Ƀơi lŏn djŏp čar huĭ pran hơngal yua kơ tơnai ia rơsĭ tơtlak. Mơnuih mơnam tơtlưh hơdai boh yua kơ huĭ, hăng dŏ tơguan dŭm tơlơi či truh kơ lŏn tơnah. Yua kơ dŭm anŏ kơtang ƀơi rơngit amra tơtư̆ mơgơi. Lơm anŭn arăng amra ƀuh Pô Ană Mơnuih rai amăng kơthul tôm pran kơtang hăng kơdrưh kơang prong prin. Lơm pơphun jing dŭm tơlơi anŭn, gih tơgŭ bĕ hăng angak đĭ akŏ, yua kơ tơlơi pơtlaih gih jĕ giăm laih. Răng bĕ gih pô huĭ kơ hơtai gih jing črâo yua kơ mơñum ră huă lu, tôm bơngot kơ tơlơi hơdip, hăng hrơi anŭn plĕ rai kơtuă pơ gih, kar ha plah čal, yua kơ gơ̆ amra plĕ rai ƀơi abih ƀing pô dŏ ƀơi djŏp rŏng lŏn. Gih dŏ krŏng bĕ, iâu laĭ nanao, kiăng kơ gih dưi yap tlaih mơ̆ng djŏp tơlơi amra truh, hăng dưi dĭng dŏng ƀơi anăp Pô Ană Mơnuih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Adai laĭ hăng ta hrơi anai, hrơi anai pơphun bơyan Khua Adai rai, či laĭ bơyan čang ta tơguan Yêsu Khua tơkeng rai. Hiăp Adai laĭ hăng ta hrơi anai, Yêsu Khua iâu jak abih bang ƀing ta dŏ krŏng amăng tơlơi iâu laĭ, dŏ krŏng amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Či laĭ ta tui gưt kơjăp kiăng khăp kơtang nanao. Tơlơi hiam ta tŭ, tơlơi sat ta lui. Tơma amăng tơlơi hơdip ta hmâo tơlơi pơpŭ, hmâo Khua Yang Adai dŏ hrŏm hăng git gai wai lăng brơi. Anŭn yơh, pơphun bơyan Khua Adai rai anai, rĭm čô ƀing ta hmư̆ bĕ hiăp Yêsu Khua pơtă brơi. Tơma amăng tơlơi hơdip ta, ta thâo tui gưt kơjăp nanao. Bruă hiam ta gir ngă bruă abih pran jua. Tơlơi sat ta đuaĭ pơpĕ ataih mơtam. Kơwưh rơkâo Yêsu Khua brơi ta thâo hmư̆ hiăp Ñu abih pran jua. Tơma ta kiaŏ tui Ñu amăng jơlan Khua Yang Adai pŏk plang brơi kơ ta. Yêsu Khua tơkeng rai, tơma ba bưng pơtlaih brơi kơ ta. Bơyan anai, bơyan Khua Adai rai, ta čang rơmang, ta čang Yêsu Khua rai pơtlaih ƀing ta. Brơi kơ pran jua ta pơprăp rơmet, tơma ta tŭ Yêsu Khua rai čuă pơtir hăng gum djru brơi ta nanao mơ̆n. Kơwưh rơkâo Yêsu Khua pơčrang brơi bơngač Khua Yang Adai, tơma pran jua ta pŏk plai bưng Khua Yang Adai. Rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi ta nanao mơ̆n. Bơni Khua Yang Adai.